Permisi, assalamualaikum. Perkenalkan Bu, nama saya Prawata Yuni yang sedang bertugas pada pagi hari ini. Nah sebelumnya, apakah benar dengan Ibu Yuli, umur 30 tahun? Betul Mbak. Boleh sebutkan tanggal lahirnya Bu? 10 Juli 90. Oke, coba ya Bu saya lihat dengan identitasnya. Oh iya benar. Bu, jadi tujuan saya di sini akan membantu Ibu untuk melatih napas dalam dan teknik batu efektif. Nah itu tujuannya agar membantu Ibu, memudahkan Ibu untuk mengeluarkan sakret yang ada di tenggorokan Ibu. Nah sebelumnya saya akan memperkenalkan beberapa alatnya dulu ya Bu. Yang pertama ada hand sanitizer untuk cuci tangan, yang kedua ada tisu, yang ketiga ada sarung tangan, ada dua handuk, ada bengkok, ada kom, dan ada tempat untuk sakratnya. Nah untuk waktunya sendiri Bu sekitar 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Boleh Mbak. Baik Bu, jadi saya tutup tidurnya dulu ya Bu. Saya mulai ya Bu. Tadi malam apakah sudah masih batuk Bu? Atau sudah dikeluarkan sakratnya? Bisa dikeluarkan? Belum. Saya atur posisinya dulu nih Bu, posisinya duduk. Ibu bunyinya ke belakang. Udah nyaman Bu? Sudah Mbak. Ya. Saya pasang induknya dulu sini Bu. Lalu tisu. Nanti untuk membatukan di sini Ibu. Saya mulai ya Bu. Jadi yang pertama Ibu tarik nafas dalam-dalam melalui mulut, tahan sebentar lalu mengeluarkan melalui mulut. Mulai ya Bu, kita ulangi, tarik nafas melalui hidung dalam-dalam Bu, tahan 1, 2, 3 dan keluarkan melalui mulut Bu. Nah seperti itu Bu teknik nafas jalannya. Lalu Bu, untuk batu efektif itu nanti membatukan secara kuat-kuat nih Bu. Jadi setelah nafas dalam nanti langsung membatukan secara kuat-kuat 3 kali ya Bu. Untuk nafas dalam 2 kali, nanti yang ketiga tarik nafas langsung keluarkan dan dibatukan secara kuat-kuat di sini ya Bu. Coba kita praktekkan ya Bu untuk nafas dalam terlebih dahulu 2 kali. Mulai Bu, tarik nafas dalam, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Sekali lagi Bu, tarik nafas dalam, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Siap-siap untuk batukan kuat-kuat nih Bu. Tarik nafas dalam, tahan, hembuskan Bu. Nah seperti itu nih Bu. Coba lagi Bu, sekali lagi. Tarik nafas dalam, batukan secara kuat-kuat ya Bu. Batukan Bu. Nah, maaf ya Bu. Nah seperti itu nih Bu. Jadi nanti untuk memudahkan sakrat Ibu untuk keluar. Nanti jika memang Ibu membutuhkan mau membatukan ini, nanti bisa minta tanggung keluarga atau panggil kami di Nurse Station melalui tabel di situ. Oke. Tugas saya sudah selesai Ibu. Apakah Ibu ada pertanyaan? Enggak ada Mbak. Sudah paham Ibu? Baik, saya rapikan dulu Bu. Baik, terima kasih Bu. Mari Bu.
Makasih mbak. Iya.